Oes Scott, gryfder ti pan wyt ti'n ware oedd i Croesi'r Llinell fantais yna. Lle o'n i'n neud e, ti'n bach yn wahanol. Ti'n mynd rawn nhw, ti? Wel, o'n i'n trial. Dwi'n mynd dros nhw. Ti'n meddwl ti'n gallu dal wneud job yn da nawr? Wel, fi yn 51, ond fi'n meddwl fi'n neud am 10 munud. Mae fe mor bwysig i bob tîm i symud lawr y car, Croesi'r Llinell fantais yna i sgori ceisiau. Scott, ti'n mynd i dangos Ceri? Ceri, sut ti'n neud e? pan o'n i chwarae, right, mae pobl yn meddwl fi dim ond rhedeg dros pobl. Yeah. Ond dwi ddim yn, right? Ti moyn nhw dod i ti, yna a step nhw. Ti'n barod? Da iawn. Ie? So pan mae fe'n dod ato fi? Ie, Fi'n mynd rownd e? Dwi'n trial mynd rownd e. Ie. Ti'n edrych, ti'n little bit yn scared, y ti? Ydw, ie. Bach yn scared o spiky mikey. Ti'n legend o'r gêm. Edrych nawr, right? Ti'n edrych... Oce, fi'n rhedeg mewn i fe. Sorry. Swt gwmynt o rynna. Paid y dolur, Phillips, mae ar y teledu wrth o'r tesa. Paid y Siôn. Beth yw money maker yn Cymraeg? Wyneb sy'n neud arian. Barod? Sim lot mewn fyna, ond mae tyfas yn o'r... Ges ti'n ber? 1, 2, 3. Da iawn. Da iawn, na fe? Da iawn. Da iawn. Right, Phillips, sut i ti'n neud e? Right, wel, Come on, spiky. tym bach mwy o clas da fi, so o'n i'n arfer trial mynd rownd nhw, so defnyddio'r drad, really. Yeah. Off y chwyth, defnyddio'r braich i mestyn mas, a wedyn just Rhedeg, cael cais yn y cornel. mynd mewn i'r gwagle. Da iawn, briliant. Ie, edrych am campo. Goose step yn y awyr. Da iawn. Arafu tym y bach, a wedyn rhoi step okay. mewn. Da Da iawn. iawn. O, na fe. Na'r un gore. Pwy hwnna? Thank you. Mae hamster yma, rola. Hamster? Beth hamster ti? Ie, pa hamsters ti'n gael da? Ei, dangos fi eisiau ti'n neud y cic y cwrso da. Hang on, hang on. Let me just warm up. Right, fi'n barod. Rhywbeth fel hyn. Hey! O, Hopeless. Paid ar rhedeg fi gyfnyn. nawr, na fe. Da iawn. Scott, briliant. Diolch am eddi. Diolch am ebri mas. Diolch chi. Fi'n siŵr bod Ceri mynd i ware nawr ei Gymru. O, mae'n. Briliant. Neis i weld ti. A ti. O, neis i gweld ti. Diolch fawr.